Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni October shata 16 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta 14 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ka rem ga lamang hte, buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte, hpang jahtum, yung mi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 42 kaw na 46 hta na rai nga ai. Shaloi, tara sara langai mi htan nna, "Sara e, nang shing nga ai gaw, anhte hpe mung roi lawm nga ndai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai nga jang Yesu gaw, "Nanhte tara sara ni mung dingnye lu myit dai. Nanhte gaw masha ni hpe gun yak ai lit shagun nhtawm, tinang ni gaw dai lit ni hpe layung mi hte pyi n jahkra yu myit dai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e anhte hpe shadum ya nga ai gaw, masha ni e yu htang kaba hkra shakawng shakat rai, arawng mala ai Hparishe ni a laikyang hpe tsun shadum ya nga ai. Masha hpawng a man e rai jang, tinang hpe yu htang kaba hkra galaw dan ai. Grai kamsham dingman ai wa zawn, kyu hpyi nga sa, tsun shaga ai laikyang ni hte nga sa nna, sumsing mungdan de sa na shakut hkawm sa ai rai yang, awng dang ai lam lu na n re. Shanhte a laikyang ni gaw, namhtun chya shatsawm da ai lupwa ni hte bung ai. Hpa majaw nga yang, dai lupwa ni gaw, ntsa lam tsawm tim, kata de gaw, n rut n ra ni yet nna, manam shagram matsat shabat hte hpring taw nga ai. Shing rai, anhte mung, ndai Hparishe ni a arawn alai ni hpe koi gam let, Karai Kasang a man hta san seng ai hku nga sa lu hkra, shakut sa nga ga law. Ya matut nna, hkai ka rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ka rem ga lamang hta gaw, anhte lusha ai malu masha ni gaw, lusha dat rawng na hkam kaja na matu, tinang a sunwang ni hta mai byin ai made hkai lu hkai sha chye na hpe tsun shadum n-gun jaw mayu ai. Sunwang shing n rai, yi hkauna ni hta tinang dum nta masha ni sha na matu, mai byin ai hku hkai lu hkai sha chye gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, grai nan akyu byin lu ai hte, ya ten na gun rai manu rawt ai majaw, lusha manu ni yak hkak jam jau nga ai ten hta, jai gumhpraw mung, shat mai manu hkyam sa na teng sha rai nga ai. Dai sha n-ga, ya gaw hpa mung dut lu dut sha mai ai prat rai nga majaw, law law lu hkai ai rai jang, shang gumhpraw mung lu jat mai nga majaw, hkai sha na shara, sunwang, yi hkauna lu da ai masha ni, n lagawn ai sha hkai lu hkai sha lam hta shakut ga ngu n-gun jaw tsun mayu ai. Tinang nan shingra ladat, shingra namhpun ni hte dang di dang dep ai daram hkai lu hkai sha ai gaw, gade daram akyu nga ai hpe anhte myit sawn yu ga nga yang, masha shagu asak galu hkam kaja mayu ai hkrai rai nga ai. Dai zawn, hkam kaja nna asak galu na matu gaw, hkam kaja lam hte htuk kaja ai hku lusha nga sa chye na ra ahkyak la nga ai. Dai hta e, tinang sha ai malu masha ni gaw, lusha n-gun dat hpring tsup ai hku rawng na mung, grai ahkyak ai hta lawm nga ai re. Dai majaw, lusha n-gun dat gaw hpa rai, hkam kaja na matu, kaning re ai lusha n-gun dat ni hpe sha ya na ra ai, bai nna, Home Garden ngu ai sun wang ni hta hkai lu hkai sha ai gaw, gade daram akyu jaw ai ngu ai lam ni hpe, anhte myit shalawm chye na ra nga ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, tinang hkum nan hkam kaja na hte, tinang a dum nta masha ni, naw kaji nga ai kashu kasha ni, hkam kaja ai hte bawng ring galu kaba wa lu na matu gaw, malu masha dat hte seng nna, atsawm chye na tawn da na, lusha dat ni hpe, gara hku rap sharan nna, sha ra na ngu ai lam ni hpe, hkaja nna, lusha chye na, grai nan ra ahkyak nga ai re. Lusha n-gun dat hte seng nna, ahkyak ai yaw shada lam madung ni hta, dum nta masha yawng san seng nna, katsing hprap hprap re ai namlaw namlap ni hpe, lu sha na matu, madu hkum nan hkai nna di sha na, yaw shada ai lam hpe tawn da ra ai. Hkai sha shara sun wang shing n rai, yi hkauna lu ai masha ni, tinang mai byin ai daram sha pyi, hkai sha chyam yu ga, tinang hkai tawn da ai kaw na, di sha lu ai gaw, myit mung pyaw ai hte, mi sha tsun sai hte maren, shat mai manu mung, grai dawm na ra ai. Loi law ai hku hkai sha lu ai rai yang gaw, jan ai hpe dut galai sha nna, maga mi hku shang gumhpraw lu jat na, grai mai byin nga ai re. Masha kaba ni, kanu kawa ni hkai lu hkai sha lam woi galaw ai rai yang, kashu kasha ni mung hkai lu hkai sha chye wa na, myit lawm wa na, mahkrum madup kaja ni lu wa na mung rai nga ai. Grau nna, tinang nan hkai ai si mai si maw namlaw namlap ni hpe di sha ai gaw, masha kaji kaba yawng a matu, dai ni prat aten na, koi yen na yak ai chemical datu si ni hpe koi yen lu nhtawm, hkam kaja asak galu ai akyu hpe lu la na rai nga ga ai. Bai nna, asak manga ning npu na ma kaji ni hte, ma hkum re ai kanu num ni a matu, san seng ai hte kaja ai lusha dat ni hpe, grau nna jahpring ya lu na rai nga ai. Anhte shani shagu sha ai shan nga, namlaw namlap, udi hpan, malu masha ni hta e, hkumhkrang hpe akyu jaw ai lusha dat ni law law rawng nga ai. Dai re ai majaw, malu masha hpan mi hpe hkrai chyu sha taw ai hku n re sha, malu masha ni hpe galoi shagu rap shara nna sha shalawm ya na ra nga ai. Grau nna dum nta kata na tsi sara ni rai nga ai dinghku kanu ni, shakgawk gainu ni gaw, hkam kaja lam hte htup kaja hkra, kaning re ai lusha dat ni hpe rap shara jaw sha ra na, gara hku shadu sha ra na hte, gumhpraw hpe gara hku sharam jai ra na, galoi mung myit shalawm ra nga ai. Lusha shadu ai shaloi, dai lusha hta rawng ai lusha dat ni hkoi mat, yawm mat ai lam n byin hkra, shadu sha chye ra ai. Tinang shadu na malu masha si mai ni hpe ga galep kau ai hpang she hka kashin ai rai yang, dai lusha hta rawng ai lusha n-gun dat ni lawm mat ai majaw, lusha dat sum yawm ai lam byin chye ai rai nna, garai n ga galep kau ai shaloi, kashin yang grau kaja ai. Shat shadu ai shaloi pyi, n-gu hpe grai lang kashin ai rai yang, shi hta na lusha dat hkoi nna sum yawm mat ai. Bai namlaw namlap ni hpe shadu sha ai shaloi mung, grai na hkra shadu jahkut kau ai rai yang, lusha dat ni loi loi hte yawm mat chye ai hpe sadi ra nga ga ai. Vitamin dat law rawng ai gaw, namlaw namlap ni hta re ai majaw, katsing sha mai hpe katsing sha na, shadu sha ra ai baw rai yang, jahkring mi shadu galau nna sha ai gaw, grau kaja ai lam hpaji jaw matsun da nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, malu masha shadu lu shadu sha ai shaloi, tinang shadu na lusha hta rawng ai lusha n-gun dat ni n prai mat hkra, shadu lu shadu sha chye nna, tinang a dum nta masha ni ngwipyaw hkam kaja ai hte nga lu hkra, shabyin la ga. Tinang a sun wang, yi sun hkauna ni hta hkai lu hkai sha chye gaw, san seng ai hte hkam ja lam hte htup kaja ai malu masha, namlaw namlap, namsi namsaw ni hta na lusha n-gun dat kaja ni grau lu la ai re majaw, dum nta masha ni yawng hkam kaja ai akyu ni hpe lu la mai ai hte, hkai n mai hkai lu hkai sha ai gaw, myit kabu pyaw ai hpe mung hkam sha lu nga ai majaw, myit masin hkumhkra ngwipyaw hkam kaja ai akyu hpe teng sha hkam la lu na ga ai ngu, tsun n-gun jaw garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Munghkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, namlim bat jau aseng 18 ninghtawn 18 kaw shanu nga lai wa nna, ya dingsing jau aseng 28 ninghtawn, bumsip ba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Hkungga ai, malu masha n-gu karum jaw nga ai chyeju Madu, kayu na uhpung uhpawng ni hpang de, grai chyeju dum ai lam shana dat lu nngai. Matut nna mung, matsan dum ai hte malu masha n-gu ni hpe chyeju hte naw karum jaw la rit. Lai wa sai shaning hkan e gaw, n-gu nga jang, n-gu jaw sha ai majaw, dinghku kata law sha hkra wa n rai timung, aloi ali sha mari sha ra ai majaw, grai myit bup ba ra ai lam ni nau n nga ai zawn nga ai. 2023 ning kaw nna gaw, n-gu nan n jaw mat nna, n-gu na malai gumhpraw bai jaw ai hpe gaw, gara hku rai timung, n law sha taw ai. Anhte bumsit ba hpyen yen gaw, Miwa hte jarit re ai majaw, Myen gumhpraw jai lang yang, Myen gumhpraw lap mun mi rai yang, Miwa gumhpraw 75 sha lu ai, ya nga yang grau ai. Dai re ai majaw, anhte jarik de hpyen koi yen nga ai gaw, yak hkak jam jau taw nga saga ai. Jawng lung ai jawng ma ni hpe bawda shabrai gaw, laning mi hta Miwa gumhpraw yun 5000 hta bawda loi hkrak ai shara kaw tawn yu yang, Miwa gumhpraw 6000 jaw nna tawn ra ai. Nta kaw shat mari sha na matu mung n loi la nga ga ai. N-gu puri mi Myen gumhpraw sen me mun 5 jaw nna mari sha ra taw ai majaw, anhte gumgai dingla hte jawng ma lu ai ni gaw dik hkra jam jau nga saga ai. Nta buga bai wa na mung, myit mada shara nau n nga shi ai majaw, grai yak la ga ai. Dai majaw, n-gu malu masha jaw sha nga ai, kayu na karum ningtum hpung ni hpang de mai byin yang gaw, anhte bumsit ba hte jarit mayan koi yen nga ai ni hpe, n-gu na malai gumhpraw n jaw ai sha, n-gu nan nan bai jaw sha marit ngu, n-gu jaw sha ai rai yang gaw, ndai ram gaw nau n myit ru ra ai, ya gaw n-gu na malai gumhpraw bai jaw ai rai yang, n-gu manu grau nna tsaw lung mat ai re majaw, grau nna yak hkak hkrum sha nga ga ai. N-gu na malai gumhpraw jaw timung grai kabu ai gaw re, rai timung, n-gu manu grau tsaw lung mat wa ai majaw, gara hku rai timung n law sha ai. Ginra madu ni kaw bum yi hkyen jang mung, mam bye mali 500 mai ting bang ai gaw, gara hku rai timung, n mai 600 taw nga ga ai. Anhte hpyen yen dingsa nga timung, nta buga hte grai tsan la ai shara kaw she wa nga shingbyi taw ai majaw, matsan naw dum la marit ngu, yawng a gawng malai karum hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jawng ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Zaw Awng gaw, anhte du kahtawng nawku hpung masha ni rawt jat wa lu na matu, 2023 ning 2024 ning galaw la lu sai magam bungli hpe nawku hpung masha ni hpe tsun sang lang jahpra dan ai hte, dai ning na galaw ra ai magam bungli ni hpe mung, nawku hpung masha hkum shagu, kabu gara shang lawm sa wa ga ngu tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Chyeju dum alu sak jaw lamang galaw lai wa ai shiga. Myitkyina daw ginwang ginjaw numhpung komiti ni kaw woi awn let, 41 lang ngu na, Myitkyina daw ginwang numhpung ni a chyeju dum alu sumpu hpaw alu sak jaw ai lamang hpe, 2024 ning Oktoba shata 12 ya shani, Myitkyina Aunan San Kalumban Nawku Jawng Wang, Mungbawng Htingnu hta galaw lai wa ai rai nga ai. Myitkyina ginwang up Wa Jau John Kalang La Raw kaw nna, nawku hpung kata amyu 10 kanu num ni grai ra ahkyak ai hte maren, makam masham ngang wa na, n lahpawt ai myit hte alu sak jaw let, katsi kaja tai ai kanu num ni tai nga na matu, hpaji jaw matsun ya nna, hta shinggyim la lu sai alu hpe shaman kyu hpyi ai. Franciscan mama hpung na mama kaba Lazum Reji kaw nna mung, numhpung ni hpe n-gun jaw ga tsun ai hta, bawnu, lagaw lata, myit masin salum hte ra kadawn nga ai makau mayang na masha ni hpe gam garan karum jaw lu ai ni tai nga ga, nga nna n-gun jaw ga tsun lai wa ai. Alu sumpu hpaw poi hta, sara gaiwang jahku na, numhpung ni marai 350 shang lawm ai rai nna, alu gumhpraw sen 100 jan hta shinggyim la lu ai lam chye lu ai. Ya na zawn, alu sumpu hpaw alu sak jaw ai lam galaw ai yaw shada lam gaw, makam masham grau nna ngang kang wa na matu, numhpung ni shada da grau kahkyin gumdin lam nga wa na matu, nawku hpung rawt jat wa na matu, myit masin hku nna sha n rai, ja gumhpraw hte shang lawm karum lu na matu, nawku hpung kata ra kadawn nga ai, hkyuk htawn hta rawng ai masha ni hpe karum shingtau lu na matu, jau tai jawng ma ni hpe karum lu na matu, tara hkaw sara ni a Jubili, nawku jawng dingshawn poi ni hta alu gumhpraw hte shang lawm karum lu na matu, yaw shatai lam re hpe, Myitkyina Jau Ginwang numhpung ningbaw, Jan Asimta Galau Pawm Myaw tsun ai kaw nna chye lu ai. Ningpawt ninghpang chyum mungga VBS sharin hpawng galaw lai wa ai shiga, Myitkyina Saradaw Sasana chyum mungga magam dap kawn woi awn let, masat 155 lang ngu na, ningpawt ninghpang chyum mungga sharin hpawng hpe, Myitkyina Awng Nan San Kalumban Nawku Jawng Wang, San Thomas Htingnu kaw, 2024 ning, Oktoba shata 10 ya kaw na, 12 ya shani du hkra, galaw la lu sai rai nga ai. Ndai sharin hpawng hpe Yangon Sasana chyum mungga magam dap ginjaw kaw nna, Wa Jau George Shwi Htun, National Biblical Coordinator, Brother Isak Saw Tan Zin Htui hte Francis Xavier Mama Uhpung na, Mama Christina Zalimu ni kawn, woi awn sharin ya ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Myitkyina Jau Ginwang Sara Gaiwang lawk shagu na takasa marai mali hpra tsaw shaga ai rai nna, marai 50 jan sa du sharin lai wa ai lam chye lu ai. Ndai chyum mungga sharin ai a yaw shada ai lam gaw, chyum mungga hkaja ai lam hte chyum mungga labau lam ni, karan kachyan la ai lam a matut mahkai lam ni, akyu rawng ai lam ni hpe madung tawn ai rai nga ai. Htunghking manau nau shawng hpaji sharin dabang hpaw lai wa ai shiga, Catholic Nawku Hpung, Manmaw Saradaw Sasana, Dingsing Jau Ginwang hta, Ginwang Up Wa Jau Kalumban Nhkum Naw Li a lam matsun hpaji jaw ai hte maren, nambat langai lang na, Dingsing Jau Ginwang, Htunghking manau nau shawng hpaji sharin dabang hpe, September shata 23 ya shani kaw nna, Oktoba shata 6 ya shani du hkra, ninghtoi 14 ya tup, Sara Kaba Hpau Dau Gam kawn, tsawra myit galu kaba ai hte, Wunpawng manau, Htunghking Hkristan nau shawng hpaji hpe sharin ya lai wa sai, rai nga ai. Ndai Htunghking manau nau shawng hpaji hpe sa du sharin hkam la ai ni yawng, marai 22 tup re lam chye lu ai. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a manu dan tsawm htap la ai Htunghking manau nau shawng hpaji gaw, anhte amyu sha ni chye nan chye da ging ai hpaji langai mung rai nga ai. Wunpawng myu sha ni yawng, tinang a tsawm htap manu dan la ai Htunghking hpe tsawra manu shadan chye nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Chan Hkying mahkawn da ai, Tsaw ai Gaugwi Pa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nshon Jau Ginwang Prangon Kumsai Kahtawng kaw shanu nga ai, Rosa Lahpai Nang Nan kaw nna, ya ten Karai a magam hta myit masin hkumhkrang mahkra hpe ap nawng let shakut gun hpai nga ai, chyeju madu Wa Jau James Zuptaw Zung Ting, Wa Jau John Lasam, Wa Jau Lukas Lian Tau Hkawng ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, magam gun ang ai shara ginwang hta, Karai Kasang lam woi karum ya ai chyeju hte tengman kangka rai, gun hpai shakut nga lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Maina kaw shanu nga ai Yawhan Shawle Marip Lanu kaw nna, tinang a amyu hte mungdan a matu, shawng lam nam maling, shagawng bumga hkan, mungdan magam bungli hpe ap nawng shakut gun hpai nga ai, share ninghkring ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwi pyaw hkam kaja ai, awng dang ai, shing lum ai chyeju ni hkam la lu nna, n-gun awai pa hkoi hkap madat la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawt hkawng kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, ngai hpe RVA de matut mahkai lu hkra, lam madun la sai kanau Lamau Mawrin hte kana Maran Adim yan ngwi pyaw hkam kaja nga let, myit mang yaw shatai lam yawng awng dang lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Myitkyina kaw shanu nga nna, ya ten myu hte mungdan magam bungli hpe gun hpai let, Jahtu kawng kaw du nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum nga ai lai wa sai, 2016-17 ning ten, masat 1 tapa kaw nna, masat 7 tapa de, tinang amyu sha lawt lu lam hta, magam bungli rau sha jawm gun hpai lai wa sai, manaw manang ni yawng, du nga ai shara kaw nna, hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Stephen Nawhkum Zau Tu, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Saw Ai Gau Gwi Pa ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ngai naw wa sai, o ngai naw hkawn ra sai, kau gwi pa e n ja ai. Mungdan hkrun lam, prat manap langai hta, an a ten ni n law ai. Kau gwi hka hte, o namhtan hka lapran, sindai saw mi tawn da sai. Noi yang bung hte, dai nam hku bung n sa, marit bung shi mawng nga na sai. Ngai htet da na, o sai lim dawai e, myit hkrum bawm ba let nga yaw. Hka tawng hku hte, o lawt awng pandang e, pang hkawn yang hpe dum la rit dai. Yup le yup hkum nga mau lamang mung hkum nga, mungdan magam hte, amyu sha lawt lam jawn myit mang ra, hkumhkrang myit hte nang hpan hpe kau ga, hpaji hparat ning chyoi sutgan su ai amyu tai ga, mungkan lahkam de, nang sa wa lu ngai hte da na, nye a saw myit panglai ni zawn sha, o tup kring nga na saw ai gau gwi pa, gau gwi hka hte, o namhtan hka lapran, sindai saw mi tawn da sai. Loi yang bung hte, dai nam hku bung n sa, marit bung shi mawng nga na sai. Ngai naw wa sai, o ngai naw hkawn ra sai, kau gwi pa e n ja ai. Mungdan hkrun lam, prat manap langai hta, an a ten ni n law ai. Kau gwi hka hte, o namhtan hka lapran, sindai saw mi tawn da sai. Loi yang bung hte, dai nam hku bung n sa, marit bung shi mawng nga na sai. Ngai htet da na, o sai lim dawai e, myit hkrum bawm ba let nga yaw. Hka tawng hku hte, o lawt awng pandang e, pang hkawn yang hpe dum la rit dai. Yup le yup hkum nga mau lamang mung hkum nga, mungdan magam hte, amyu sha lawt lam jawn myit mang ra, hkumhkrang myit hte nang hpan hpe kau ga, hpaji hparat ning chyoi sutgan su ai amyu Nang sa wa lu lu ngai hte ta na, nye a saw myit panglai ni zawn sha, o tup hkring nga na saw ai gaugwi pa. Gaugwi hka hte, o namhtan hka lapran, sindai saw myit tawn da sai. Loi yang bung hte, dai nam hku bung n sa, marit mung shi mawng nga na sai. Loi yang bung hte, dai nam hku bung n sa, marit mung shi mawng nga na sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.